Koltvísýringur í andrúmsloftinu 400 ppm, particles per million. Það til á jarðsögulegum tíma að fara upp í 2000. Annað. Ef að það myndi tvöfaldast, að þá væri það innan við 0,1 gráða, það var innan við 1 gráða sem það hefði áhrif á hitastig jarðar vegna þess að áhrifin sem koltvísýringur hefur að minnka hita útstreymi, hann aðalega komin fram við fyrstu 400-500 og tvöfaldar það upp í 800 að það myndi það sáralitlu breyta fyrir hitastig jarðar og þess vegna eru alveg vísindamenn miklu meira á því að hærri koltvísýringur afleiðing af hitun jarðar en ekki orsök. Hann kemur á eftir og það sem engi talar jörðin er grænni af því að plöntur fá meiri fæðu. Ég meina sveltimörk plantna eru við þetta 150-200 ppm. Í gróðurhúsum dæla menn inn koltvísýringi upp í svona 12-1400 ppm til að fá sæmul uppskýri af því að kjörstig plantna að vera í kringum 1200-1400. Það segir okkur plöntur þróast og aðlegast af umhverju sínu að það eru vana miklu hærri heldur en í dag. En þú manst að þegar þetta byrjaði, þegar þeir fóru fyrst að hóta þessum hamförum, sko, að þetta hamfara hlýnun myndi, að þá var sko ein afleiðingin átti að vera svo að jörðin yrði brátt og smátt bara ein allsherjar eyðimörk. En síðan að þeir byrjaði að hóta þessu, að þá hefur grænt gróður vaxið sko 15% á plánetunni. Það bara, og það eitt og sér þetta vekja fólk til umhugsunar allavega. Þetta... Myndu fólk ekki vilja að Saharamörkin græn? Já, einmitt.